te toe faatalofa ma faafeiloai atu i le tatou vasega e masani ai. Malo le soifua manuia, faafetai ua tatou toe maua lenei avanoa tatou te feiloai ai i le tatou suesuega o le vaiaso. Faafetai foi ma faafeiloai atu i latou e ua o le latou taimi muamua lea ua tatou mafuta ai. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai i le manuia. Ae momoli atu ia le faafetai tele lava i le aufaipese lea ma le pese matagofie lea sa amataina ai ia le tatou suesuega. Ae moni lava upu o le pese pe ua mamao ea Kanana. Ua tiga o matou vae i lenei malaga. Ma o le tala fiafia ma upu moni lava, e le o toe mamao Kanana. Ua lata mai le aso e afio mai ai lo tatou Matai, ae puna mai lou ao ae se i ou faia ia le tatalo e amata ai le tatou suesuega o lenei vaiaso. E viia oe Tama, faafetai, faafetai tele. Ui lava i le louloua o le tau ma pisi foi i galuega ma fuafuaga o le vaiaso, ae faafetai ua maua le avanoa e matou te toe feiloai ai e ala i le suesueina o lau Afioga. Ua i ai se isi mea e tatau ona faaalu i lo matou taimi, o le matou talatalanoa lea ma faasoaina lou finagalo. Ua ua lata mai le aso e te afio mai ai ma avatuina ou tagata i le manuia ua e saunia. Faamanuia i latou o e ua maua le avanoa matou te mafuta ai e ala i le suesueina o lau Afioga. Ia faiaoga le Agaga Paia, faafetai tele Tama i lou talia i matou. Faafetai Iesu. Amene. O le autū la lea o le tatou suesuega lea ua tatou i ai nei i le vaiaso lona ono lenei o le tatou suesuega i lenei 3 masina. O lea la ua tatou i ai nei i le ogatotonu o le tatou suesuega ma o le autū lea, fai mai o le a ou tulai. Le autū lea o le tatou suesuega o lenei vaiaso, ae ua ou manatu o le a se i faapuupuu le tatou suesuega faale-Tusi Paia i lenei vaiaso i manatu ia e tolu. Tolu lava manatu ia o le a faaautu i ai ia le suesuega atoa i lenei vaiaso, ina ia mafai ona tatou maua uma ia le autū o le tatou suesuega, ia ma faapuupuu ai foi le tatou suesuega. Manatu muamua fai mai, e tu Ieova mo ona tagata. Lona lua, o Ieova o le faamasino o le lalolagi atoa. Tolu, ua oo mai le ituaso po o le itulā o lana faamasinoga. Lea la la tatou faasolo atu. O le tatou mau autū ia po o le matua tauloto, e maua lea i le Salamo e 12 fuaiupu e 5, fai mai, ona o le faasauaina o e ua puapuagatia, ma le feoi o e ua matitiva, ua fetalai mai ai Ieova, ou te tulai atu nei. O i la lea e sau ai ia le matua po o le autū o le tatou suesuega. Ou te faasaogalemuina i latou i e ua ulafia atu ia te latou. Pe a e matauina ma e tatou toe manatu i tatou suesuega ia ua mavae i le tusi o Salamo, e le o mafai lava ona gatia pe faalilolilo e tusitala o le tusi o Salamo ia faafitauli o puapuaga, o faigata, le sauaina o tagata o le Atua o lo o latou molimau ai mo latou faamatalaina ia faafitauli ia, ae le gata i lea, e le o gatia ai foi i latou e fai amio leaga ma le lē faamaoni. Ma o le ata lena o le lalolagi lea tatou te ola ai nei. Ua tuatumu tagata i le lē faamaoni, le fai amio leaga. Ae lea la ua foliga mai i le tatou mau autū, ua lata mai le aso e tulai mai ai Ieova, na te faasaolotoina ma avatu ia le tali fiafia i ona tagata, tagata ua sauaina ma tagata puapuagatia. Salamo e 40 fuaiupu e 17 fai mai, a o au nei, ua ou puapuagatia ma ou mativa, e manatua mai aʻu e le Alii. O oe lava loʻu fesoasoani ma loʻu faaola, loʻu Atua e, aua lava e te tuai mai. Salamo 18 fuaiupu e 6 fai mai, Ona ou valaau atu ai lea iā Ieova i lou puapuaga, ma ou alaga atu i lou Atua, na faafofoga mai ʻo ia i lona malumalu i lou leo. Na oo atu ia te ia lau alaga i ona lava fofoga. Ma o le ata lea lea tatou te vaaia pea i le aso ma le aso i tatou suesuega. Pei lava ona fai atu i le taimi ua mavae, e le o mafai ona tanumia i lalo e le au tusitala o le Tusi o Salamo ia puapuaga ma sauaina o tagata o le Atua. A le taimi lava e tasi, o lo o latou faamatala mai foi le faamoemoe, pei o le tatou matua tauloto, pei o mau ia o faamatalaina mai, e foliga mai ai, e ui lava i puapuaga ma faigata, lea sa tatou suesue i le tasi tatou suesuega. E i ai le Atua i mea uma, e silafia e le Atua mea uma, lona uiga foi la, e le natia le manatu, e le lilo i le Atua puapuaga ma faafitauli o ona tagata, le gata o le sauaina, ae la foi e silafia e le Atua i latou ia latou te faasauaina tagata o le Atua. Ma o le se tala la lea po o se faamoemoega sili lea e ono tupu ai le faatuatua o le tagata faatuatua ma faamausalia lona faatuatua i le Atua i lona mautinoa. E ui lava i lo o ui atu i faafitauli, puapuaga ma faigata i sauaga, a i ai le aso, o lo o sau le aso o lo o lata mai, e laveaiina ai e le Atua ia ona tagata. Salamo 138, fuaiupu e 6 fai mai, auā o lo o maualuga Ieova, o le afioaga lea o Ieova, ae silasila mai ʻo ia i le ua faamaualalo, a o le ua faamaualuga e silafia mamao mai e ia. Lea foi ua toe faamanatu mai ma toe faamautū mai e le Tusi Tala o Salamo. Po o fea lava e afio ai le Atua, e le o mafai lava ona faagaloina e le Atua ona tagata. Na te silafia, ia atoa ai ma tagata latou te faia ia uiga leaga. Salamo e 41, fuaiupu muamua i le 3 fai mai, amuia le tagata ua manatua le ua mativa. E faasaoina ʻo ia e Ieova i le aso vale. E tausia ʻo ia e Ieova ma faaolaina, e manuia foi ʻo ia i le nuu. E te le tuua foi ʻo ia i le manao o e ita ia te ia. E lagolago ane Ieova ia te ia i le taotoga o lona maʻi, e te liua lona moega, lona moega uma lava i lona maʻi. Fai mai upu amata o le Salamo lea, amuia le tagata ua manatua le ua mativa. O le autu o le manatu lea muamua, e tu Ieova mo ona tagata. Tele o taimi e tatou te faatalitali ai i se faailoga tele lava, ia pe tatou te faatalitali ai foi pe tatou lagonaina le siufofoga o le Atua. Ae manatua mai, e i ai le avanoa e ono mafai ai e tagata o le Atua ona ala mai ai le tali po o le laveaiga a le Atua i ona tagata mo isi tagata o le Atua, ia po o isi foi tagata. Pei o le amataga o le mau lea fai mai, amuia le tagata ua manatua le ua mativa. O le a le uiga o le faamatalaga? Pe afai ua faamanuia le Atua ia te au, o lea la ua aumai e le gata ua aumai e le Atua le avanoa faamanuia mai ia te au, a ua toe aumai le avanoa ou te faamanuia i le isi tagata. Ma o le tali la a le Atua po o le laveaiga a le Atua i ona tagata, e mafai ona sau sao ai le Atua pe ui mai foi i le isi tagata, ia i le isi tagata, i le isi tagata. Ma e faapena la le finagalo o le Atua e ono mafai foi la ona avea i tatou e faatinoina ma faataunuu ai ia le faamatalaga lea e laveai e le Atua ona tagata. Faataoto e 22 fuaiupu e 9 fai mai, o le ua matalofa e faamanuiaina o ia, auā e foai atu e ia ana meaai i le ua mativa. O lea lava la ua foliga mai, e tatou te le faatalitali se i matuai o tatou vaai atu lava la ua tulai mai le Atua, ae mafai ona ui mai le finagalo laveai o le Atua, le tali a le Atua i isi tagata o le Atua. A lea fai mai i, o le ua matalofa e faamanuiaina o ia. Aisea? Auā e foai atu e ia ana meaai i le ua mativa. Mataio 25 fuaiupu e 40, o fetalaiga ia a le Alii Faaola, fai mai ia le faamatalaga. Ona tali atu ai lea o le Tupu e faapea atu ia te i latou, e moni ou te fai atu ia te outou, auā na faia e outou i le tasi o e aupito itiiti o ou uso nei, o au lea na outou faia i ai. O lea la e foliga mai lava la o le manatu la lea e tasi. Tatou te le faatalitali se i tulai mai le Atua. O le tele o i tatou, o le tele o tagata, ua faamanuia i ai le Atua. A oo la ina faamanuia le Atua ia te i tatou, o le tatou avanoa foi la lea tatou te faamanuia atu ai i se tasi. Leaga lea fai mai Iesu, auā na e faia e outou i se tasi o e aupito itiiti, o uso lava ia o Iesu, po o tagata o le Atua. O le avanoa taua la, pe a oo ina tatou faamanuia tatou i le Atua, e tatau foi la ona tatou fesoasoani atu se tasi, ia pe faamanuia atu se tasi. O le manatu lona lua fai mai, o Ieova o le faamasino o le lalolagi atoa. Ieova o le faamasino o le lalolagi atoa. Salamo e 82 fuaiupu e 8 fai mai, le Atua e, ia e tulai mai, ia e faamasino le lalolagi, auā o oe e te faia nuu uma lava mou tofi. Salamo e 96 fuaiupu e 12 13 fai mai, ia fiafia lava le laueleele ma mea uma o i ai, ona alalaga fiafia ai lea o laau uma o i le vao, o i le vao matua, i luma o Ieova, auā o lo o afio mai. Auā o lo o afio mai e faamasino le lalolagi, na te faamasinoina le atulaulau i le amiotonu atoa ma nuu i lona faamaoni. Ou te talitonu a i ai se isi mea po o se isi manaoga o le tagata o le Atua ua faasauaina po o popogatia, ia po o le tagata foi mativa ma le tagata o lo o manaomia, o le faatalitali atu lea i le faamasinoga a le Atua. Auā o le faamasinoga a le Atua, o lea ua tulai mai le Atua e fai lana taui, taui atu ai le tagata e tusa ma le a, ma lana mea ua fai. Mataio e 7 fuaiupu 21 seia oo i le 23 fai mai, e le sau atu i le Malo o le lagi i latou uma o e fai mai ia te au, le Alii e, le Alii e, na o le na te faia le finagalo o lou Tamā o i le lagi. E toatele latou te fai mai ia te au i le aso, le Alii e, le Alii e, matou te le i perofeta ane ea i lou igoa? O lou igoa foi na matou tulia ai temoni, o lou igoa foi na matou fai ai vavega e tele. Ona ou tautino atu lea ia te latou, ou te le iloa lava outou. Ina o ese ia outou ia te au, o outou e fai amioleaga. Atonu ua outou manatu po o manatu se tasi. O le a se fesootaiga o le Mataio lea 7 ua fetalaiga Iesu ma Salamo ia e lua sa tatou faitauina ua oo mai le faamasinoga a le Atua, fai mai o lo o afio mai le Atua e fai lana faamasinoga. Te iloa tele o taimi ma te faitau le tusi o Salamo, o lo o faaaogaina ai e tusitala o Salamo upu ia o le mativa, o le o lo o manaomia, o le amioleaga i le tele o taimi. Ae o le tele foi la o taimi, tatou te manatu ai o le tagata amioleaga, le tagata e faia ia mea leaga, ia po o le tagata foi e le faia tulafono a le Atua, o le tagata e le alu i se lotu, ia po o le tagata foi e faia amioga e le lelei, ia po o le tagata mativa foi ma le tagata manaomia, o le tagata e leai ni meaai, ia pe le fai ni tupe. A o le tele o taimi, lea e foliga mai e le o tautala ia le mau lea e foliga mai ua na o tupe ma meaai, ae mafai foi ona aafia ai ma le olaga faaleagaga o le tagata. I le mau lea o le Mataio lea e 7:21 23 lea fai mai le faamatalaga le fetalaiga a Iesu, o i latou ia, latou ia fai mai e le sau atu i le Malo o le lagi, o le latou upu ma le latou tala lea fai mai, le Alii e, le Alii e, matou te le i perofeta ane ea i lou igoa? O lou igoa foi na matou tuli ai temoni, o lou igoa foi na matou fai ai vavega, o le suafa o Iesu, o le suafa o Iesu, o le igoa o Iesu. Ma e foliga mai la, o tagata ia e talanoa i ai Iesu, o tagata lotu, o tagata kerisiano, o tagata e mafai ona faapea o tagata o lo o latou tausia Tulafono a le Atua. Ae i le lalo ae fai mai Iesu, o outou o e fai amio leaga. O lona uiga la, e i ai le avanoa e mafai ai ona ou alu i le lotu, e i ai le avanoa e mafai ai ona ou suesueina le Tusi Paia e pei o le taimi lenei, ae ono mafai lava ona faapea mai Iesu, ou te le iloa oe. O oe o le tagata amio leaga. Lona uiga la, e tatau ona tatou faaeteete po o ai tatou te taua o le tagata amio leaga. Ia po o le tagata mativa, po o le tagata fia ai foi, aua e mafai lava ona ou pese vivii ma faafetai i le Atua i aso uma, ae ono mafai ona ou mativa i le Agaga Paia ma le faatumuina o au i le finagalo o le Atua. Atonu o le mea lea fai mai ia le Salamo le 7 fale, fuaiupu e 8 fai mai, e faatonuina nuu ese e Ieova, Ieova e, ia e faamasino ia te au e tusa ma la'u amiotonu, e tusa foi ma la'u amio sao. 119, 23, 24 fai mai, le Atua e, ia e suesue mai ia te au ma ia e silafia lou loto. Tofotofo mai ia te au ma ia e silafia oʻu manatunatu, ma ia e silafia po ia te au se ala e tiga ai, ma taitaiina mai au i le ala o le faavavau. O upu ia po o le olega lea a Tavita, fai mai Tavita, le Atua, ou te iloa, lea ua e afio mai, o lea o le a fai lau faamasinoga. Ae ou te manao, ou te le vaai i le isi tagata lea ma le isi tagata lea, ou te manao se i e vaai mai ma e silasila mai i totonu o lou loto, se i e suesue mai lou loto, po o i ai ia se ala sese, po o i ai se mea e tiga ai, po o i ai se mea faaletonu i lou loto. Afai o i ai, faamolemole, se i taitai ese au, ae taitai atu au i le ala o le ola e faavavau. Talitonu, o le e tau foi ona avea ia lagona ia o le Tusitala o Salamo po o Tavita e fai mo tatou foi olega e atu i le Atua. Aua ne i ou manatu tele i le isi, a ia suesue muamua mai au. Suesue mai au pe o atoatoa au i luma o le Atua. O le manatu mulimuli lea ua foliga mai ua faasolo atu le tatou suesuega ina tatou oo atu i le faaiuga. Fai mai le manatu mulimuli, ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Ua oo mai le itula ia po o le ituaso o le faamasinoga a le Atua. Salamo e 96, 13 fai mai, auā o lo o afio mai, auā o lo o afio mai e faamasino le lalolagi na te faamasinoina le atu laulau i le amiotonu atoa ma nuu i lona faamaoni. 98 fuaiupu e 9 fai mai, auā o lo o afio mai o ia e faamasino le lalolagi na te faamasino le atu laulau ma le amiotonu atoa ma nuu i le tonu. Matau mai ia le autū o le tatou suesuega atoa. Ou te tulai, o le a ou tulai. A o i la, manatua mai o le autusi tala ia o le Tusi o Salamo, o le gagana lea e faaaoga i nei, o le gagana a le tagata tusi solo, ia po o le gagana foi a le tagata fatu pese. O le vaai la lea a i latou ia po o le Tusitala o Salamo i le faamasinoga a le Atua e foliga mai, fai mai, auā o lo o afio mai, auā o lo o afio mai. E foliga mai o lea vaai atu agai i le lumanai. E i ai le taimi e afio mai ai le Atua e fai lana faamasinoga. Ae se i faatuufaatasi la ia le gagana lea faafatu solo pe faafatu pese ma le gagana faavaloaga lea i le tusi lea o Tanielu, Tanielu le 12 fuaiupu muamua fai mai le faamatalaga a le perofeta. O ona po foi ia e tulai ai Mikaeli, o le alii sili, o le na te tulai, tulai ona o tagata o lou nuu. E oo mai foi i aso vale, e leai sona tusa talu ona faatoa tupu o nuu. Ua oo i le alavaso, o ona po foi ia e laveaiina ai oʻu tagata o i latou uma o e ua tusia i le tusi. Matau mai ia le vaai po o le gagana lea e faaaoga e le Salamo, o le faamasinoga a le Atua e foliga mai o i luma, i le taimi o i luma. A lea foi fai mai ia le faamatalaga a le perofeta, o ona po foi ia e tulai ai Mikaele. O lona uiga, o lea foi e vaai atu Tanielu i le taimi o i luma, i le taimi o i luma o le a tulai mai ai le laveaiga a tagata o lona nuu. Ae se i faitau la le Faaaliga, Faaaliga 14 fuaiupu e 6 e o le 7 fai mai. Na au iloa foi le tasi agelu ua lele i le taulotoaiga o le lagi. Ua ia te ia le tala lelei e faavavau, e folafola atu i e nonofo i le lalolagi i atunuu uma ma ituaiga ma gagana eseese ma nuu, ua faapea atu ma le leotele, Ia outou matatau i le Atua ma avatu ia te ia le viiga, auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga, ma ia outou ifo i le na faia le lagi ma le fanua ma le sami atoa ma punavai. O le tusi o Faaaliga o le isi tusi lea o lo o tusi ai le gagana faavalaaga. Ma o i nei la lea fai mai ia le faamatalaga o le tusi o Faaaliga, ia outou matatau i le Atua ma avatu ia te ia le viiga, auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Manatua mai le faamatalaga a le Salamo, e foliga mai o le faamasinoga a le Atua o le taimi o i luma. Le faamatalaga a Tanielu o le faamasinoga a le Atua o le taimi o i luma, a o le faamatalaga a Faaaliga, o lea ua oo mai, o lea ua i nei lea, le faamasinoga. Se i tuufaatasi la manatu ia. O le mea muamua, moni lava ma faamatalaga a tatou ia ua tatou i le Ekalesia Sifitu. Ua uma ona tatou suesueina ia le faamatalaga i le fale fetafai. Ma o le faamasinoga la lea e taua o le faamasinoga suesue, lea ua uma, lea ua amata, o lea e faaalu i le taimi nei. E tusa ai la ma le faamatalaga a le Faaaliga, o le faamasinoga ua nofoia nei, o lea e faia. A o le taui o le faamasinoga, lea fai mai ai le tusi o Salamo e oo mai. O lo o le lona uiga, lea foi fai mai le faamatalaga a Tanielu, e i ai le aso e tulai mai ai. O lona uiga, o lea ua amataina ia le faamasinoga. A o le taui ma le iuga o le faamasinoga, lea tatou te le i oo atu i ai. E i ai le aso e oo mai ai. A oo la na oo mai le taimi lea, taimi loa la lea o le laveaiga o tagata o le Atua. Ae taua tele ia le mau lea faaaliga lea. E lua manatu taua ia po o valaau e lua mai, ia outou matatau i le Atua ma avatu ia te ia le viiga. Lona uiga, o lo o tau mai i inei, o lo o i ai lava le avanoa e ono mafai ona faaolaina i tatou i le taimi o le faamasinoga a le Atua. Roma e 8 fuaiupu 34 fai mai, o ai se na te faasalaina mai? O Keriso o ia na maliu, a ua toe tu mai lava o ia. O lo o i le itu taumatau foi o le Atua, o lo o fautua foi o ia mo i tatou. O le aso mavae sa tatou talanoa ai ma matou maua ai, o Iesu lea ua afio atu i le lagi, ua fai ma fai taulaga sili mo i tatou. Lea la ua toe faamanatu mai e le Aposetolo Paulo, o lo o i le itu taumatau o le Atua. O le a le galuega a Iesu e fai? O ia o le a? O le fautua mo i tatou. A lea fai mai le Aposetolo Paulo, o ai se na te faasalaina mai? Ma e moni lava, leai se isi e mafai ona faasalaina i tatou pe afai tatou te faia le mea lea e fai mai le tusi o Faaaliga ia tatou ifo atu i le Atua ma vivii atu i le Atua. O le taimi lava e alu ese ai le alii faa-Roma o Iesu ma aveese ai ona laei faafautua pe faafaitaulaga, taimi foi lea ua uma ai ma lo tatou avanoa e tatou te maua ai lea le manuia po o le ola e faavavau. A o le taimi nei, o lo o fai Iesu mo tatou fautua. Faaaliga e 11, 15 e 19 fai mai, ua ili foi e lana toafitu o agelu le pu, ona i ai lea i le lagi o le leo tetele, ua faapea mai, o Malo o le lalolagi ua avea mo lo tatou Alii ma lona Keriso. E fai foi o ia ma tupu e faavavau faavavau lava. O toeaiina foi e toasefulu ma le toafa, o e nonofo i o latou nofoalii i luma o le Atua ua latou faapaū fao. Ma ifo i le Atua ua faapea atu, le Alii e, le Atua e, ou le malosi uma lava, ua matou faafetai atu ia te oe, o le soifua, o lena soifua, o le afio mai, ina ua e tago i lou mana tele ma ua fai oe ma tupu, ua ita foi nuu, ona oo mai lea o lou toasa, ma ona po e faamasinoina ai e ua oti, ma taui ai au auauna le au perofeta ma le au paia, ma ua matatau i lou suafa o tagatanuu atoa ma alii, e fano foi latou o e na fano ai le lalolagi. Ua faavanoaina foi le malumalu a le Atua i le lagi, ona iloa atu lea o le ato laau o lana feagaiga i lona malumalu, ona tutupu lea uila ma leo mafaititili ma le mafuie ma le ua toatele. Manatua mai, le faamasinoga lea fai mai ua oo mai le itula o le faamasinoga, o lo o faia lava le faamasinoga i le taimi nei. A o le taimi foi e tasi, o lo o fai le faufaiva po o le galuega fautua a Iesu mo oe ma au ma i tatou. A lea fai mai ia le faamatalaga lea, e i ai le taimi o le a fai ai loa Iesu ma tupu o le a faapale ai lona tama i le pale tupu, ona maea lea o le galuega mo oe ma au. Ae o le taimi nei, o lo o maua lava le avanoa e mafai ai ona tatou maua le ola e faavavau ma tatou nofo tupu faatasi ai ma lo tatou Matai. Faamanuia le Atua i lau faalogologo i lenei taeao, ae o le a ou faauiina ia tatou suesuega i le tatalo. Faafetai Tama, faafetai, faafetai tele. Le upu moni a lau Afioga sa matou suesue ai. O lo o sau le aso e te tulai ma laveaiina ai ou tagata. Ia, tuu atu o matou loto i lau afio. Pe afai e te afio mai le aso, matou momoga ia tatou i ai faatasi. Faamanuia i latou e ua maua le avanoa matou te mafuta ai, seia o matou toe feiloai i le vaiaso i luma, feiloai i le alofa o lau afio. Faafetai, faafetai Tama. Amene.